Tiprasa kami amchaio corona manjagwi thwiwi mang kwthwi songnani thangwi kasulaikha kamini Tiprasa lukurok. Soliya amchaio corona manjagwi kwthwi songnani. Patikha Gomoti District Omorpur Block Area Ompi RD Block amchaio. Corona manjagwi thwinaini mung Bimla Das, nok Ompi Daspara, PS Ompi. Tiprasa lukurok kami amchaio corona manjagwi kwthwi songnani thanglaimani kasulaikha. Grep laiwi lama kasulaikha. Khnainaidi, nainaidi mangpili. Gari gurdi, gari gurdi ase, gari gurdi ale. Gari guri Ompi bazar bathak ridi. Motor stand a. Motor stand a gari bathak ridi thane. Ei, gari guribo, motor stand a tongwi di tore. Kuthung ya, chwng rok. Hai khe tini oro tangwi mo hai gari rok kuthung laijak hai. Omo corona phu. Phirok tong thani. Chwng oro hai khe tong sa rumaya. Omo nodi siklai hom lagi. Chwng TV nukla. Lasa se chwng nukmani usi kwrwi. Hai khe mo hai wngwi tongtwtwi tangwi mo hai khe norokni kami o prosason ba government o hai khe norok kami tubujak khna. Chwng mungsa nangya. Chuchu tini tangwi omo hai khe oro gari gura bathakjak khe aswk borok kulubut kuthung tongkha. Corona already phaijak ha. Chini para gati o sokni phaiwi chwng mana khaikha. Borok khaikha, biduni order sara thangmaya hwno. Haini bagwi chwng luku basawaino, elaka basi basawaino chwng bono oro soromaya hi manma khaila. Omo hai khaikhno chwng sikharoya. Hai khe tabuk norok o kamini lukurok ba o kamini, kami amchaini lukurok khe tabuk tamo uansuk o jaga o corona virus manjak mo hai simalwng swnamnani bagwi raji de tong? Chwng swnamya. Hai khe tabuk norokno o jaga o sorkar prosason ba jurjari mo hai simalwng mo hai prosason phaiwi norokno oro simalwng khainani bagwi jaga sankha khe norok tamo khainai? Tamo lama ba mo hai prosasonni mo hai step nanai? Chwng oro chini o amchai o chwng khe khairwmaya chwng. Age phano sakhlaijak, salaijak. Chini oro colony akro ba akro bai salaiwi chwng janja janja area o kebo kwthwino soromaya. Kaham phano chwng soromaya hinwi chwng oro kok chalaiwi salaijak. Haini bagwi tabuk chwngno haya kaisa corona ni thwimani bagwi thwi phaiwi chwng oro borok khogwi se haikhe sogoni si thal khaino phaimango chwng bono mana ma khaio. Haikhe norokno oro je borok kwthwi tubui phaikha ba last tubui phaikha corona positive no kwthwi no. Haikhe norokno oro tubu phuru o kami amchaini lukurokno BDO ba police prosason luku amchaini okra chakra rokno thangwi samani twde tong? Samani kwrwi. Mungsa samani kwrwi. Kaisa chini takhuk song phaijaiwi oro hai hai wng tong ha hai para o phirago sal ha samani bisingo no chwng phaiwi tabuk mana ma khaibela hai. Takhuk nini mung? Oro tini tangwi mo hai khe gari gura bathagwi oro tini mo hai khe ma tongkha. Corona rogi tu phaimai se kuno wngnai se kwrwi, thongnai se kwrwi, borok rok se kwrwi. Hai khe norokni hospital ni o jaga ni lukurok ba norokni naikani khainai norok hai four class tei hospital o kam tangnai. Borok ki oro koijona norokno department ni hoite khe norokno oro chubachu khainani horjakha? Jono rok driver bai sweeper duijona. Jono chini daityo hwnkhe borokno security wngnai. Security rwkhe chwng thangnai, bara chwng chini. Aswk borok tabuk lerwi tongo, borokni kunu daityo kwrwi. Hai khe oro tabuk jora norokno oro kunu mohai khainani bagwi prosason rok ba mohai SDM theke kunu order copy rok mohai rok manjak da tong o jaga o simalwng jaga ba thai khainani bagwi? Obo chwng saimaya, je borok hindi khe chwng ma phaikha chwng. Oro tini nwng kwthwi tubumani bwswk gonta rok ka khna? 2-3 gonta kai tongkha. Oro kwthwini kami ba bumung tei mohai rok tamo? Kwthwini kami wngkha Ompi. Kwthwini mung? Kwthwini mung kisa nam? Bai? Nam kisa kisa? Bimal Das kwthwini mung wngkha. Oro tini thwimani, obo ki corona positive manjagwi thwimani? Corona positive check khlai manjakmani. Koidin kakha je bo corona positive manjakmani? Miya test khlaikha, tini hospital. Hai khe takhuk norokni last tubumani, o last bo jaga tong tabuk? Oro police prosason rok kunu phano dait kwrwi ba norokni naikani rogo kunu phano phailiya borok? Police rok tongo, tong khoroktham, abo tamo chwng masuk khaimaya. Hai khe o police prosason rok tongmani naikani khaimani borok tabuk bo jaga o tong? O saka o ba sakhe tongo. ভাই, কি হয়েছে এখানে? কি হয়েছে এখানে? করোনা রোগী মারা গেছে। হ্যাঁ। মারা যাওয়াতে এখানে রাত্রিবেলা এলাকার জনগণে শোষণ করে নিয়ে যাবে। তাহলে আপনারা এখন কিতা করতা? তখন আইনে দেখবো, প্রশাসন দেখবো। তাহলে এখানে প্রশাসন, এসডিএম স্যার বা বিডিও স্যার আয়া দেখছেন? না, তারা তো এটা কল করা হয়েছে এবং ওই ব্লকের লোক আছে, কথা হয়েছে, কিন্তু তারা না। আর এখন যে জায়গাতে তারা দিছে, এই জায়গাতে তো কাজ করা সম্ভব না, কারণ বেলা গেছে। তাহলে ওই লাশ লাশ মানে প্রশাসন দেখবো কি করে। আর যারা আত্মীয় আছে, তারাও তো ইয়ে করতেছে যে আমরা মানে আর কিছু করার নেই, তারাও ফালাই দিতেছে। লাশ কই আছে এখন? ইয়েতে আছে, অ্যাম্বুলেন্স আছে। অ্যাম্বুলেন্স গাড়িতে। গাড়িতে আছে। তাহলে গ্রামের মানুষ এখানে, এই গ্রামের মানুষ কিতা কয়? গ্রামের মানুষ ভয় করে করোনা রোগী। তখন কারণ এখানে তারা নদীর সামনে তারা স্নান টান করে। গ্রামের মানুষ মানা করতো। Gari guri, gari guri, gari guri chale. Gari guri rokom di bazar bathang ridi. Motor stand. Motor stand gari bathang ridi thane. Ei, gari guri bo motor stand tong ridi tore. তারা কিতা করবো, তারা কিতা করবো। যোগাযোগ কথা কইছি তো, আইও তো, আইনো পরে কথা, আমরা কথা কইয়া আইতে আছে, এখন যোগাযোগ করছি, আইতে আছে, বড় তারা আইতে আছে, তারার সাথে কথাবার্তা কইয়া আমরা যাইতাম। 10 মিনিট অপেক্ষা করেন। এর ফলে তারা আইনা পরে যদি মনে করেন যে যাবেন, এটা যাবেন, অসুবিধা নেই। একটু অপেক্ষা, 10 মিনিট আছে।